Right, hello guys, what is happening? Cwpan y Byd. Croeso nôl I PopT, lle heddi dwi am roi I chi fideo arall ar y Cwpan y Byd. Yn anffodus, mae Cymru di methu dod allan o'r group stage yn Cwpan y Byd a dyn ni allan. Pam? Ond paid a phoeni oherwydd y ffaith bod ni fel Gymru di cyrraedd Cwpan y Byd yn y lle gyntaf yn anhygoel ac I fi mae hynny'n werth ei ddathlu. A rhywbeth arall sy'n werth ei ddathlu yw fod Cwpan y Byd dal yn mynd ymlaen. Yes! A beth mae PopT wedi wneud ar gyfer y fideo yma I ddathlu hyn yw hala draw llwyth o bwydydd o gwmpas y byd I fi a mae gilydd mwyn I fi drio. Ac o'n nhw. 8 bwyd o 8 gwlad gwahanol sydd mewn Cwpan y Byd. Ac gan bod Cwpan y Byd yn y quarter-finals ar hyn o bryd, dyn ni am cael quarter-finals Cwpan y Byd ein hunan ni. So, mae gyda ni Gymru, wrth gwrs, America, Gwlad Belg, yr Almaen, Japan, Sbaen, Australia ac Swister. Felly, sut mae fe'n gweithio? Pigo pwy fydd yn mynd yn erbyn pwy yn y quarter-finals? Un yn colli, un yn mynd trwy rhwng nesa, tan bod ni'n dod at y final fawr I weld pa fwyd yw'r gore. Pwy sy'n mynd I chwarae pwy? USA yn erbyn Australia, Gwlad Belg yn erbyn Japan, Swister yn erbyn yr Almaen. Wfft! Ac yn chwarae mewn rownd un, mae gyda ni Sbaen a Cymraeg. Felly, yn cynrychioli Sbaen, mae gyda ni amrywiaeth o cywed meat ac ar yr ochr arall. Ni gyd yn gwybod sut mae hwn yn blasu. Picer ar y man. Welsh cakes o Gymru. Welsh cakes. Bach o'r un parma ham yn gynta. Guys, mae hwn yn really anodd. Dwi'n really licio hwn. T'mo? Nawr, mae calon fi'n gweud Cymru am resymau amlwg, ond fi'n meddwl mae'r enillydd fan hyn a fi'n casau wneud hyn bain gyda'r selected cua Spanish meats. Mae hwn yn rili dda hefyd, ond dwi ddim yn fresh. Os oedd e'n fresh, tara, right? Off a ti. Sbaen sydd yn mynd â hi. Amser am yr ail rownd, ac yn y rownd yma, mae USA ac gyrraedd mae'n Australia. So fan hyn mae gyda ni Pop-Tarts. Ac fan hyn mae gyda ni Vegemite. Mae fe bach fel Marmite. Be da ni'n gael yma yn Prydain. Oh, mae'n hallt. Oh no. Oh, fe mor hallt. Okay, nice. Nesa. Okay. Melys. Hallt y melys. Felly bod nhw'n mynd yn dda gyda'n gilydd. No. Easy win i'r USA. Australia, get out of here, mate. You gone. Gwlad Belg yn erbyn Japan a dyma nhw. Codi ofyn arna. So fan hyn, mae gyda ni'r classic Belgian waffle. Mae fe'n edrych yn amazing. A draw fan hyn, mae gyda ni rhywbeth, mae'n dweud made in Japan. Sa'n gwybod beth yw e? Mae'n edrych ar y shine. Oh, mae'n dweud cut into your perfect size and enjoy with a Japanese tea, coffee or black tea. Rani. Mae well gyda fi chocolate digestives na hwn gyda te, right? Wel, fi'n credu fi'n gwybod yr enillydd yn barod. Yes! Mae Gwlad Belg yn mynd â hyn yn hawdd. Okay, ac ar gyfer y quarter-final olaf, mae gyda ni'r German sausage o'r Almaen, wrth gwrs, ac mewn fan hyn, cheese fondue. Mae'n rogli bach yn cheesy. Sausage fan hyn. Mae'n rogli neis. Oh, mae'r texture yn really rubbery. Digon flasus, ond jyst mae'r texture bach yn odd. Okay, mae'r caws ar y bara
Wy'n gachgen. Oce, fi'n eitha sicr fi'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill hwn. Almain, mae'r Almain trwyodd, mae hwn yn mynd allan o'r ffenest. Watchwch allan dau. Oce, ymlaen i'r semi-finals. Mae hwn actually lot anoddach na be o'n i'n meddwl. Fi wedi twymo i'r selsig fach ma, ond mae hwn jyst yn brenin o'r gwlad cold meats. Sbaen sydd trwyodd i'r ffeinal. Ac wedyn mae gyda ni'r ail semi-final gyda gwlad Belg yn erbyn y UDA. Mae hwn jyst yn esgus i fi bwyta fwy. Dwi rili ddim yn siŵr, mae angen i fi bita fe eto. A jyst blasu o'n unwaith to, sa'n quite yn siŵr. Dwi angen pigo un, a dwi'n mynd am gwlad Belg. Codw! Mlaen i'r ffeinal. So, dyma ni yn y ffeinal gyda Sbaen a'r gwlad Belg. Ddim rili angen i fi bwyta nhw eto, ond fe ddim yn dweud na i fwy o bwyd. Ie, smofod i newid o'r siwr etha. Good thing, good thing. Yn gyffredinol, dwi yn mwynhau dessert a pwdin, ond dwi yn boi starter, boi savory. Felly, gan ystyried hyn i gyd, yr enillydd yw Sbaen! Gotcha! Sbaen sydd yn mynd â hi gyda'r cywed meats ma. Maen nhw'n really nice a i fod yn onest, dwi just yn caru bita nhw. Lle bita nhw trwy'r dydd os oedd yn iach i chi. Ond oedd hwn yn hyfryd hefyd. Ond na ni am heddi, cofiwch chi Tanysgrifia i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r glwch am y notifications. Ond na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ta! Bye!